morning, grade 6 students. Welcome sa atong discussion sa Sininga Adlaw. And before we start with our lesson proper, I would like to congratulate everyone sa pag-surpass ng atong first week sa atong second quarter. But before anything else, may I request first everyone to please close your eyes para sa atong pagpangamuyo. Heavenly Father, madamuod nga salamat sa mga blessings nga imo ginhatag, sa guidance nga imo ginhatag sa tag-sa-tag sa kapamilya, nga kung sa diin, safe kami gihapon against COVID-19 pandemic, kag safe kami kay wala kami naapektuhan sang ang ginatawag nga bagyo. Lord Jesus Christ, we offer everything to you and we are asking forgiveness sa among mga kasalanan sa imo. Lord Jesus Christ, kabay panghatagan mong tagsa-tagsa sa amon, sang kaalam, agwag maintindihan ang lessons ng different subjects. This we ask, in Jesus' name we pray, Amen. Okay, class, our Bible verse of the week is taken from Proverbs chapter 4, verse 7. Wisdom is the principal thing, therefore get wisdom and all thy get with all thy getting get understanding. Tandaan natin, class, na si wisdom ko, no? Or ang kaalam is the principal thing, therefore get wisdom with all thy getting get understanding. Amo na class nga ang aton kaalam nga bugay ni Jesus Christ sa aton, aton gid na siya gamiton, hindi lamang sa aton nga pagtuon, kundi sa pag-share sang words of Jesus Christ, word of God sa iban nga tao para mangin aware sila, nga kung sa diin aton ipaalinton sa ila kung ano ang mga message nga ginhatag ni Jesus Christ para aware sila sa ginatawag nga salvation. Kaya ang kaalam class, ginhatag ina siya ni Jesus Christ sa aton, hindi lamang sa aton pagtuon, kundi sa pag-influence man sa iban about the word of God. Okay class, our topic this morning is all about ratio. So ang ratio class, I know familiar gid kamo sina. What is ratio? Okay, si ratio class, comparison of two numbers. Magsiling kita class ratio, ga-compare kita two numbers. Ratios can be written in three different ways. May tatlo na siya class ka itsura kag pagplastar sa ginatawag nga ratio. Either A to B, sa amo ni siya nga symbol, A to B, sa iniman nga symbol, or A over B, magsiling kita class ratio, it is sometimes called as the fraction man. Kaya nga class, sa fraction, may numerator, dinacompare naton sila ni denominator nga duha. So si ratio class, amo mo na siya class. Amo niya ang tatlo niya ka form, or tatlo ka ways magsulat kita sa ginatawag nga ratio. Because a ratio is a fraction, B cannot be zero. Ang aribla class, so ang B or ang denominator naton, hindi ni siya class pwede nga mag-zero. Kaya once ang denominator naton class zero, ma-undefined na siya. So again, ang ginatawag nga ratio class, ang comparison of two numbers, buot silingon, ga-compare kita duha ka numbers. Ratios are expressed in simplest form. Magsiling kita sa simplest form class, lowest term. Buot silingon, hindi na siya naton masimplify pa, kay dapat si ratio naka-simplest form or naka-lowest term. Ratio is a comparison of two quantities using a quotient. Example sa to class, ang fraction form naton. The word 2, ang ginahambalabla class na A to B, B to C, example, pag isang ratio, 2 to 3, 3 to 4, ang ginatawag class nga 2, that separates the numerator and the denominator quantities. Amo ni siya class ang term nga ginagamit para ma-separate naton ang number sa isa kag isa. The ratio of 12 to 17. Amo ni siya class ang isa ka way, 12 to 17 ratio na siya. Gintranslates man siya class into a fraction form, 12 over 17 or 12 to 17. Both silingon class, din separate si 12 kag si 17 by the word 2, pero kung sa fraction form siya class, it is separated by aton nga division line sa tunga or ang fraction bar sa tunga. Si 12 siya si numerator, kay magambal ka 12 siya gid ang una-una, so 12 to 17, si 12 among numerator, si 17 amo ang aton nga denominator. Unit ratio, mag-iara mang class ginatawag nga unit ratio, amo naman na siya class ang ratio class kung ang iya denominator is 1. Amo na siya class ang isa ka type of ratio.
Examples class para aton mentindihan kung anong ginatawag nga ratio. At a school dance, there are 10 girls for every 5 boys. Maara kuno klas pulo ka babahi sa kada 5 kalalaki. Kung may pulo kalalaki, may 20 naman ka babahi. So aton siya i-illustrate sa ginatawag nga ratio. What is the ratio of girls to boys? Girls ang una kuno class, therefore 10 to 5 or girl to boy 10 to 5 kasi girl class pulo kabilog. Ang boys naton, 5 kabilog. That is why 10 to 5. I-illustrate siya naton class sa fraction form. 10 over 5 or 10 to 5 man siya gyapon. Then, aton siya i-simplify or i-lowest term naton. Since ang denominator is 5, pwede na siya class na i-divide na siya naton both numerator and the denominator by 5. In short class, 10 divided by 5 is equal to 2. 5 divided by 5 is equal to 1. 2 divided by 1 or 2 to 1. Kaya nga, class, amo na siya class ang simplest form naton. 2, which is the value of 10. 5, which is the value of 1 also. Lowest term na siya class or simplified form na siya sa aton nga ratio. Hindi siya pwede class na magsiling ka diretso kada 2 lang gid. Kaya ang ratio class dapat duha gid ka number ang aton i-compare. So for every 10 girls, there are 5 boys. For every 2 girls, there are 1 boy. So amo na siya class, mag-illustrate kita ratio. What is the ratio of girls to a boy? Ay, boy to girls naman na da class. So sorry, wait lang. Okay, sorry class, kaya may typographical error. So boys to girls naman. Ang kagina class, girls to boy. So what is the ratio of boys to girls? So boy to girl, may boy kita, 5 kabilog boys. May girls kita, nga pulo man kabilog. So 5 to 10. Then si 5 siya ni numerator, si 10 siya ni aton denominator. Then aton lang siya class i-simplify. Kung pila ang denominator ta class, amun ang aton i-divide sa aton numerator kag sa denominator. So 5 divided by 10 kag 10 divided by 10. So 5 divided by 10 may ara kita 0.5, 10 divided by 10 may ara kita 1. Therefore, ang ratio ni boys to girls is 0.5 to 1. So amo lang na sa class mag-illustrate kita sa ginatawag nga ratio. Kinahanglan there is a separation either sa fraction form or hindi nga symbol or the word 2. In short class, kung ang ratio ni boys to girls is 5 to 10, ang iya sina lowest term is 0.5 to 1 or pwede na sa class nga imo siya i-fraction form. 0.5 is also equal to 1/2. Another example, the price of 20 lollipops is 40 pesos. So what's the price per lollipop? Okay. Price per lollipop class, aton ina siya i-illustrate sa ratio. Ang price is 20. Ang price is 40 pesos class, 20 kabilog lollipops. Price siya 40 pesos, 20 kabilog lollipops. Pero what if yung class ang baklon mo, isa lang pa lollipop, so pila ang price? So aton siya pangitaon using ang ratio. Price is 40 pesos, lollipops is 20 pieces. So, i-aton si 40, siya ang aton yung numerator. Si 20, siya aton denominator. Then, ang himuon lang dira class, divide both sides sa kung pila ang aton denominator. Since we have the denominator 20, so 40 divided by 20, 20 divided by 20. Para ma-simplify, 40 divided by 20 is equal to 2. 20 divided by 20 is equal to 1. Or, ang simplified form, or ang iya lowest term, is 2 to 1. Buot silingon, kada isa ka lollipop, duha ka piso iya price. That is why sa 20 ka lollipop, may 40 pesos nga price. Amo na siya class, gin-illustrate naton, kaya aton ginpangitaon kung pila ang price ang isa ka bilog lang lollipop. Kung ratio naman niya class ang lollipop to price, the same manner class. Lollipops to price, so pila ka lollipops, 20. Pila ang price? 40. So 20 will be now our numerator, 40 will be our denominator. Since ang aton yung denominator is 40, then i-divide naton ang 20 divided by 40, si 40 divided by 40.
20 divided by 40 is equal to 0.5. 40 divided by 40 is equal to 1. Or, ang lowest term or ang simplest form, we have 0.5 to 1. Both silingon class, kada tunga nga lollipop, piso. Kung isa ka lollipop, duha. Amo na siya class ang aton nga ratio of illustration gamit ang ratio using this kind of problems. Okay, class. Ang sa inyo na class nga activity sa libro, bali, isipon nyo lang nakapi ang picture, kag ang sapiak man nga picture, then kumpila, for example, may 5 ka diamonds, may 6 ka balls. So what is the ratio of diamond to balls? So ang 5 ka ball, ang 6 ka diamonds to 5 balls. So amo lang na siya class, isipon lang kung pila ka bilog ang object nga sa picture. So hapos lang na siya ang atong activity, and I hope na intindihan kung anong ginatawag nga ratio. This is the comparison of two quantities or duha ka number. May tatlo kita ka different ways kung paano nato i-illustrate ang ginatawag nga ratio. I hope you understand class, and God bless everyone. And if you have questions, please message me directly so that ma-address naton ang inyo queries and questions regarding sa aton topic. See you sa aton nga next nga video, and God bless us all.